Tonight, fitness in the bed Trombo trombo No Che cazzo dici This one? Oh Pane? No, pane Ma come cibi senza pane? Io tutto mangiare tutto Come fai? Così dici dove usare un pane col pane Per più, però la dubbi Per ornamentare il piatto No, no E' un po' E' un po' Il rimasto E c'è poi le storie suiste No, e' in diretta forse Le storie Ma la dormono al paese forse E' con il tuo sorario com'è? Le bambine ai primi giorni che si erano abituate sul bedo? No, perchè hanno piaggiato di no E' un po' Ma come noi con Bancogno Ci ricordi? Ma quindi avete dormito in aereo E poi Allì Gli spaghetti con il gamba E' un po' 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 E' un po'